Doğru Allah aşkına. Tamam, evet. Şimdi de heyecanlandım. Ama ilk önce, girmeden önce ülkemize arkadaşlar bir dans etmemiz lazım şurada. Bir dansınızı gösterin. Herkes lütfen. Lütfen Emre Hocam. Bakayım. Danstan geçmeniz gerekiyor. Olmuyor. Biraz daha heyecan istiyoruz. Heyecan lütfen. Evet, bir de erkekler lütfen gür ses girdikten sonra konuşurken ey gade. Ey gade. Derinden. Sırayla alalım. Evet Emre Hocam, buyurun. Evet, nazar değil. Gelin efendim. Gelin. Dur. Hemen tattırma, dur. Heyecan yaşa, öyle olmaz. Geri dön bir daha. Olmadı. Rahat, kendini rahat hisset. Bak gördünüz mü işte öyle. Evet, gelin. O neydi? Kediyim ben. Tamam, kedi olarak girdin hadi. Kendine az bir dansı var. Oo. Hadi erkek göster beni. Uzun boylu bir erkek girdi bu ülkeye. Dediğin dur. Kesin. Aman Allah'ım o ne? Gel. Gelme. Kafasına da kalıyor. Bu heyecanlı geliyor. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sıra olalım. Hemen. Evet, sesimi düzeltmem gerekiyor. Ülkedeyiz. Hemen tattıralım ünlüleyeceğimizden. Höşüm marim marim. Ben de unuttum ismini. Evet, ilk önce tanıtsın. Nasıl? Ne hissettim? İnci gı, inci zastı, inci gı, inci de. Beğendi. O kendinden geçti. Şimdi onu artık Hint dansı yapmaya başladı. Evet, yemeğimiz hamur var, ananas var, incir var. Her şey var efendim. Herkesin ağzı. Evet. Ölünce koklar bir şey mi? Uzun boylu erkek. Hiç istemediğimiz şey ülkemizde. Ey kardeş! İşte bu! Şimdi hayatınızda hiç görmediğiniz bir ağacı göstereceğim size. Ey Gade 200'lü ağacı. Two-Face. Evet, duyuyorum sizden de. Hep beraber. Two-Face. İşte bu. Beklediğim an. Ah, yine kendimden geçtim. Ama ben diğer tarafı bekliyorum. Gel. Gel heyecanı yaşa. Bunun özelliği tanıtsın kendini önce. Daha ne dediğini bilmiyorum. Serbest bırak kendini. Dur, bayılttın kadını. Nasıl? Duygularını paylaş. Evet, var bir şeyler. İyi geldi bana. Diğer tarafı da. Dur önce ben deneyim. Bak diyorum kendimi. Hadi artık neredesin? Allah'ım. Rabbim ya, sana şükürler olsun ya Rabbim. Ferahlık geldi içime. Gel, sarıl
karı mıydın sen? Yani tat bağlı nasıl oluyor? İlk anası aklına geldi. Nasıldı? Çok fena. Anlatılmaz. Yaşanır. Diğerini tat. Gerçi o sana gelmez. Hızlı bir şekilde devam et. Sen de değil. Hemen geçtin değil mi oraya? Niye geçtin? Süper. Gel hemen yaşa. Çabuk. Ne oldu? İyi o zaman. Tamam. Hızlı geç. Bak rahatladı. Halinden belli. Gel. Bak o da öne geçti. Sözsüz gel. Evet peş peşe hemen hızlı. Yaşayın. Bayağı kötülük varmış. Evet peş peşe hemen devam. Hiçbir yapmayanlar. Ah, enerjim tükendi. Kedi geliyor. Evet erkekler.